Пу кӱнде пістің республикада хакас тілінең «Хабар» ла газета сығарылча. Мында тоғынчатхан чайаачы улус анда хығырығҷыларға хайдағ даа теманы толдыразынаң чарыт пирче. Социальный чуртастаң пасти, спорт марығларына паза ӱлӱкӱн пайрамнарға читіре. Газетаның ідӧк алынҷа сығарыстары пар. Илья Топоев литература страницазы ӱчӱн нандырча. «Таң» солбанда хығырығҷыларға саблығ хакас писательлерінең паза чайаачы тоғысха наа ла кірчеткен улустың чоох кибелістерінең танызып аларға оңдай пирілче. Паза Илья Топоев хола-пурғаҷахты сығарча. Анда ол ӱгренҷілернің хынығ чуртазынаңар пасча. Олғаннар редакциязар постары пічіктер пасчатсалар, аның тоғызы уламох чахсы парча. Пістің кӧбізін пасчалар пеер Асхыс, Таштып аймахтарындағы олғаннар. Піди Пии аймааның пасчалар, сағыс пар, андағ Алтай, пу пістің Шира аймахтарында хакас тілін ӱгренчелер, ам Орджоникидзе аймағында хакас тілін ӱгренчелер, андағы олғаннар ідӧк пас турза, чахсы полар. Татьяна Тютюбеева тізең, «Хабар» газетаның 4-6 частығларға чарыдылған ноға ноғаҷахтарны тимнепче. Пілістерін алғытчаң ойыннардаң пасха, хабарҷы кізі олғаннахтарға ӱгредігліг нымахтарны тілбестеп пирче. Ноға ноғаҷахтарны, ниме, хығырығҷылар таныхтапчалар, олған садтарында анаң тузаланчалар. Улуғ частығларға даа ол туза полча, сағыстарын чахсы тоғынтырча тіпчелер. Республикадағы хакас тілліг чалғыс газетаның хойнында ідӧк «Чиит тус» сыхча. Аның ӱчӱн нандырча хабарҷы Оксана Сунчугашева. Пу сығарыста ол чайаачы паза ӱгредігде пӧзік синге читкен студенттердеңер хабарлар сығарча, сценаның чолын пастабысхан даа оол-хыстарға кӧп тузалығ нимелер табарға чарир. Мал-хус тударға сағынчатхан чиит фермерлерге хайдағ гранттар позылча, аннаңар чарытчам. Улуғ хайығ салча чиит туста школа тоосчатхан оол-хыстарға, орыс тілінең аны профориентация тирге чарир. Пістің ӱгренҷілер пілерге киректер, хайдағ специальностьта хайда ӱгреніп аларға чарир. Сағам тиксі хазнада 2017 чылның пастағы чардығына газета-журналларға пазыныс парча. 11 декабрьға читіре тізең, чонға Россияның почта пӧліктерінде оларға ниик пазынаң пазын саларға оңдай пирілче. Ол санда «Хабар» газета. Кӱскӱнең саназа, піс ікінҷізін араласчабыс, піс декада подпискада, ол хаҷан почта пастыра 10-таң ӧнетін 10 кӱн чарлалча декада подписка, хайзында, хай туста ниик пазынаң пазын аларға чарир. Пу декада тузында пістің газета 25 процентке ниик пазын аларға чарир. Кӧзідімге алза, пістің чарым чылға почта пастыра 508 салковай полза, 507 салковай полза, декада подписка тузында 437 салковайға пазын аларға чарир. Республика чуртағҷыларына пу оңдайнаң тузаланып халарға ам даа тус пар. Хығырығҷыларның саны кӧп полза, хабарҷыларның даа чайаачы кӧңні кӧдірілер.